Moni zinachitika pa 23 February ndege inanyamuka imachoka ku USA American Airlines imapita ku New Delhi ku India. Inanyamula anthu 214 nde ili malire ndege ija apezeka kuti alandira email mapilot plus crew. Email oyo sadzoti imachokera kuti koma inanena kuti mu ndegemo ayikamo bomba. Ndiwo aja anachita emergency kuimba phone pansi kunena kuti akuti mu ndege muli bomba. Ndege chapezeka kuti inachitidwa divert kuti ipite ikatere ku Rome ku Italy. Koma chomwe chinadabwisa nchoti anatumiza mafighter jet awiri amailondola ndege ija. Ndege ija ikuluka kumbuyo kukhala mafighter jet imene ikuonekera kuti kumayenda nayo pamodzi mpaka naye akafika utiko yakafika ku Rome kuja. Atafika ku Rome ayita check mu ndege muja mapassenger usatatu lusapeza kuti mulibe bomba mulibe china chilichonse. Inali kaya sinali prank kaya kunali kungoopseza chabe sizikudziwika. Koma kwambiri panadodomesa anthu ndi pa mafighter jet amailondola kuti tsono mafighter jet amailondola fachani fachonera kuti mukumbuke kuti pena after zomwe zinachitika ku USA pa September 11 2001 anthu achiwembo anagwiritsa ntchito ndege ngati mabomba kukaphulisa ma building aku USA. Kunena kuti ndege ija ili ndi fuel chambiri ndege amenya building ija fuel uja apanga acting ngati bomba mena ataotchere moto wake sumakhala wa masewera kuti mpaka nakugwetsa ma building ngati amene ajawa ma World Trade Center ngopezeka kuti anaphunzirapo kunena kuti kwa anthu akhoza kugwetsa yani akhoza kugwetsa building kapena akhoza panga chiwembu kugwiritsa ntchito ndege. Nde anthu angokayikira apa pano ndi pena pandi allegedly kunena kuti cheni chomwe ndege zimatsatira my fighter jet wa cheni chomwe amatsatirira ndege yaikulu ndi chani. Ndena angoti mwina amangoyiperekeza koma ena amaona ngati kuti ngati ndege itaoneke ngati kuti kufuna kuchita target building mwina ayiphulisira mmalire momwemo kuti ilo ndi ganizo cha beti. That's an allegation, a thought. Kunena kuti malo moti ndegeyo yoti muli anthu 214 ikaphulise building yoti mwina mu building umo muli anthu 1000 nkuphaso gulu lina auna kuti bola angoyiphulisa ndegeyo malire zithere patipo zithere pomwepo kuti kuli bwino afi anthu ochepa. Kona anthu anatutumuka nawo mafighter jet wakuti mafighter jet wa bwanji koma fighter anaona kuti sakupanga target building komanso palibe wina aliyense amene anatulukira kunena kuti achita hijack anangoilondola mpaka nakafika potani pamene inakatera ku airport aliyense ali bwino. Ako kanayika update chabe nakanika kupanga sanga zikomo kwambiri.